tuh. Iya, ilah timbang begini gua. Aduh, matras enak, Bang. Timbang begini gua punya, Bang, lawannya timbang Lawan gua. Dibilang nih, buat lawannya mah ada, lu kenapa aja kurang. Gede banget. Mamangnya keluar tuh. Iya. Lu Rumah romannya curang, Bang, bawa orang dari sono jauh gede ini mah. Lembang itu sama jawara kaleng-kaleng. Ini lu kira-kira gede ada nggak lawan orang begini? Bang, ini orang gede-gede bisa ngomong gede tengah-tengah lu ya, Bang. Tengah-tengir. Tengah-tengir. Adanya limba, sembaranganan lu. Sembaranganan. Bang, gua punya pantun. Iya, pantun, kasih pantun, kasih pantun. Go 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 gu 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 tong tong tong. Itu pantun apa itu? Nah, pantun, Bang. Iya, gua dengerin. Go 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 gu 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 tong tong tong. Iya. Bang, lu jangan belagu, jangan so jago. Lewat sini, leher lu gua potong. Wah. Kok di sini gonggo? Ya apa? Gonggo hitam jangan lu matiin. Nah, apa tuh? Di sono jago, di sini jago. Mari kita berantem buat buktiin. Iya, geningan ya. Jawara galak-galak. Punya apa lu? Bang, kelapa hijau ditusuk belati, naik perahu lurus jalannya. Udah banyak jago yang mati, lu lihat nih jurus pukulannya. Mau kemana dia? Bocah mau kemana nyari WC lu? Salah bawa orang ini gua. Udah buruan keluarin jurus lu. Keluarin bang, udah. Izin gelabet. Nggak lihat tuh. Iya, gua pengen liatin namanya nih. Lu tasbih jangan copot dulu tuh. Boleh. Lah, Bang, orang Betawi mah jangan kalah, seri aja gua mau ogah. Ogah, kudu menang. Gua menang lebay ini mah. Bang, mohon maaf ya. Jangan malu-maluin, Bang. Maju, Bang. Lu mau bikinnya gede banget, gede banget. Aduh. Berantem, jam, berantem. Lebay ini mau gua selet lo. Gede banget, gede barang udah. Ngapain sih lu? Gua lagi nungguin bae. Lu kenapa lari? Bapak kenapa lari? Lu gua lari ngikut. Lah, bae. Orang sampai ambrek. Kaget gua. Ada apaan? Lu dia lari. Golok lo berarti tuh, Bang. Jangan perlahan. Sos. Nah, ini. Ini tuh. Ah. Pasti. Iya. Tuh, main dulu. Iya. Iya. Ini beneran, Bang. Ke bawah. Oh, ada isinya berarti itu. Iya, gua udah bye-bye. Masukin aja. Beneran nih mah. Ya, makanya lu. Udah habisin, udah habisin dah. Lewatin ini ini dah. Ya. Ya. Lewat. Ya. Iya. Ya. Boleng bae. Iya. Otaknya apa gede-gede orang ada otaknya nih mah. Gua menang gua. Menangan gua. Nyerah enggak? Ora lah. Buset dia. Belum nyerah juga nih orang. Yang panjang ke paling banyak lagi. Kurang hidung gua. Lah. Nyerotok bae. Saya kalau ngeliat pintu pengen masuk gue, Bang. Mana golok. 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 Ini pesanan dia. Coba ini gua keliatin nih. Bocah dulu gua mah. Ya. Ayo lo. Eh. Kapok lu. Keberatan awak. Susah juga yang gede-gede, Bang. Lu nih, sekarang nih. Lu kudu menang, Jur. Dah, masuk. Oh, kuat. Gua kebal. Oh, iya deh. Kebal. Balik. Balik. Kalau begini mah kebeler saya.